oleh komunitas Bumi Baja yang bekerja sama dengan mahasiswa Karawitan 4B dan merupakan sebuah kehormatan atas kehadiran Ibu Alit Arini, maestro tari klasik, yang berkenan merancang Siapa tak kenal kisah tadi? Kisah perempuan cerdas atau pradnya yang pada akhirnya mampu menaklukkan ego sang raja Iswara Danu melalui cerita bingkai berbingkai. Cerita ketika semua kehidupan makhluk hidup di masa lalu berupaya membangun tata kramanya dan melalui idiom maan, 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 kami kisahkan kembali kerinduan akan tradisi lisan itu. Hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama Imen-imen Teatrikal Tantri. titiang jagi nyerahang indikipun inggih. Gudiné kelurah. Tan kaciri. Yan punapi jeg ngléngsang kocapipun ring carang nyantos butuh. Péh Déwa Ratu kawéwéngan. Nyabran gelar belum. Santukan ipun pakripit liman ipuné gudé. Nénten ja was-was takut nyantos butuh menahan. Irika ipun wau mamengeh nanan butuh. Wau nyesel Déwa. Déwa Ratu, ngemasin mati suba jani. Sapunika ipun mangkin. Ngetor ipun nyedih. Kijap-kijap matan ipun maceceh-ceceh. Inggih Déwa Ratu Agung, duh mati suba jani, mati suba jani. Kesiab paslangkeng pasih sané sedek ngetis ring carang kaliné. Raris nampek ilutur. Yéh, dong cai. Kemudian lebak gelar gelur. Béh, Déwa Ratu, coban ilutur. Raris nglekangkang ngédéngang butuh, ipuné kemu tenang-tenang. Tan sakénak, sami paksiné pablesang, wénten nyerit, wénten ngelah, wénten nemokin. Ngajemi ilutung olas-olas. Perlu ledang anaké agung. Raris indayang kesemang sigembeté punika. Kocap ledang, raris matakén tandang. Nah, dogéto duduk, apa pertunas?